Harimau Nasi Kuning. Ronde pertama selesai. Kedua pasukan kembali ke duduk. Ronde pertama ini dimenangkan oleh pasukan bermain pada kuning. Ronde kedua. Harimau Nasi Kuning, silakan masuk dulu. Ya, kuning masuk. Dua kali masuk. Tidak ada. Ivan. Kata masuk. Apa ini?